Yes, maupay nga gab-i ngatanan. Welcome to Anwaray Motovlog G Channel. Maupay nga gab-i utro, no? Yana nga gab-i, gab-i nga mauran, gab-i nga mahagkot. Tungod han aton baga low pressure. So, yana an aton bubuhaton, mag-unbox kita han aton gin-order nga SC Projects Exhaust sa Lazada, and then an elbow pipe para han NS 200 or NS 150 or Dominar 400. Ini nga gin-order ko, naabot ini kanina mga alas 10 han aga. So, yana ko la ma-unbox nga gab-i kay, siyempre, di man kita pwede, natrabaho man kita, di man pwede ta mag-abri or magdara ha sulod sa aton tatrabahoan. So, ako siya gindara nganhi ha balay. So, ani kita mag-unbox. So, kitaon ta kun ano gud ka upay an postura ni SC Project ha aktual. Actually, idol ko ni si SC Project kay sige pamati ha YouTube, sige pagkita ha YouTube, kun ano an mga, an tingog niya, ano iya postura. So, kikitaon ta ha aktual kun same ba gihapon or parehas gihapon an ha virtual or han aktual. Same gihapon ini nga elbow pipe. So, kaya before ta mag-unbox, so, karuyag ko anay magpasalamat kan kuya, sayang waray kita makapag-picture, pati kan tatay nga nag-deliver o naghatod ini ngadto ha aton para maabot ini nga order naton. Sige, titingan ta na pag-unbox. Wow! Stig. Gin-order na kan Jasmine Motor Shop. So, salamat, ma'am. Shout out to Ma'am Jasmine Shop, no? Motor Shop. Makalugar gani ta. Day off, or basta may bakante la nga adlaw, ato ini i-install ta motor. Ito la ti-unbox an usa. No, mga ka-channel, pasensya na lang kay may-ada problema an aton pagkuha han video. Wow. Surprise, astig, oh. Wow. SC Project MotoGP Exhaust Technology. Napakaayos, maupay gud, maupay, mahusay pagkahimo. So, pag magkamay-ada kita oras, ato i-install ta aton SC Project. Pati an iya elbow. Kitaon ta kun ano gud talaga kuan niya, tungog it aktual. Lagi na, so please subscribe and hit the notification bell for other videos naton nga mahitabo. And please share na lang ako. Ipa-subscribe na lang. Just search Anwaray Motovlog. And then, damo pa kita video nga maabot. Thank you and ingat po tayo. Merry Christmas in advance.